Hello, biak khem in ah, Sabbath thupha ci-in ah thak in hong muak nuam sa ing. Tuni biak Pasian in ah hih bang hun pha ngahsak ahih manin ah, biak Pasian min a tawntung le a tawntung in phatna om ta hen ci-in ah, biak Pasian min phat masa hang. Tuni March kha ni 7, 2026. Tuni zingsang i nisim kha tha za ding in ah bang hiam cih leh, limpha hong pia Pasian cih thulu ahi hi. I Lai Siangtho in biak khem in ah sim khawm ni maw. Luka lian 12, a neu 12. Bang hang hiam cih leh, tua hun ciangin Kha Siangtho in na gen ding uh thu a hong hilh ding hi, a ci hi. I Lai Siangtho simna tungtawnin biak Pasian in mimal kim a thak in thupha hong buaksuk ta hen. Amen. In tuni in ah hih i gen ding, i kikup ding in ah thu in ah bang hiam cih leh, limpha hong pia Pasian cih thulu ahi hi. In nungzuite hun lai in ah Pa Pasian in ah, amaute tungah kamciam tampi tak na pia hi. Tua lakah Topa Jesu in nungzuite vantung a kah ma deuh in ah a piak in ah, kei vantungah pai in ah hi lehang, hi le ing, kei vantungah pai leng note ading in ah hoihzaw ding hi ci-in ah na gen hi. Bang hang hiam cih leh, Huhpa Kha Siangtho note kiangah kong sawl ding hi. Kha Siangtho hong tun ciangin ah note i gen ding thute amah in ah hong hilh ding hi ci-in ah Topa Jesu in na gen hi. Tua cih mah bangin ah Topa Jesu vantung a kah khit ciangin ah nungzuite in ah Jerusalem khua sungah Kha Siangtho ngak in ah om uh hi. In Kha Siangtho Topa Jesu in ah amah i kamciamna tungtawnin Kha Siangtho hong pia in ah nungzuite in ah Topa Jesu i thute, lungdamna thute genkhia in ah mun tuamtuam, gam tuamtuam ah pai in ah hotkhiatna thute na gen uh hi. Tua bangin ah hotkhiatna thute a gen uh, Topa na a sep uh ciangin ah hih zumte, thukhen zumte ahi zongin ah thusitnate na thuak uh hi. Tua bangin ah thuak uh ciangin ah amaute in ah, amau i pilna, amau i siamna, amau i theihsa thute tawh tua zum kongmang kongte ah pai in ah thu va gen het lo in ah Kha Siangtho i makaihna, Kha Siangtho i humopna tawh amaute in ah tua munte ah Topa Jesu i hotkhiatna thute na genkhia uh ahihnate kimu thei in, Peter zu le Johan bang hih Judah thukhen zum ah a tun laitak un ah amaute in ah hih thukhen mangte, uliante mai-ah a din uh ciangin ah amaute in Topa Jesu i thute teci pang in ah thu na gen khuem na ngah uh hi. In hih tak mun ah i phawk thak ding in ah hih ulian cihte in pen Topa Jesu na zakha, thu na zakha het lo hi. Hotkhiatna thute na zakha het lo hi. Ahi zongin ah hih Topa Jesu thu a genna tungtawnin ah zum a kitun Peter zute tungtawnin ah hotkhiatna thute na zakha uh hi. In tu bang hih tu hunin zong uliante, miliante in ah hotkhiatna thute na zakha het lo hi. Ahi zongin ah eite in ni tawp ni ciangin ah hih Topa i hangin ah zum kongmang kongah hong kisap ciangin ah amaute tungah teci pang khuan hun hoih ngah ding hi hang cih hih nungzuite tungtawnin ah limpha i kimu thei in, hih nungzuite Peter zu le Johan in ah hih zum kongmang kongah Topa Jesu thu a teci pan uh ciangin ah hih uliante in zong hih hotkhiatna thu pen tua tungtawnin ah na zakha pan uh ahihnate kimu thei in ah amaute in ah hih mite pen pilna nei hi lo napi in ah a thugente uh sen nei si e, thupi si e, bek tham in ah Topa Jesu, hih Jesu a gengen uh Jesu tawh kibang si uh hi ci-in ah Topa Jesu i lim na mu thei uh hi. In bek tham in ah Stephen zong thukhenna ah a kipaipih ciangin ah hih mipa thugen pen vang nei si e, bek tham in ah Topa Jesu thu a kisit hun laitakin zong amaute in ah, sorry, Stephen thu a sit laitak uh in ah Stephen i mai pen vantungmi mai tawh kibang si ci-in ah a gen uh in ah bek tham in Stephen a kithahna suang tawh kiden lup laitakin zong a mai tang ahihnate kimu thei in, tua mah bangin ah eite zong ni tawp ni ciangin ah Topa i adingin ah dingtang in ah teci pan a leh zum kongmang kong i tung ciangin ahi zongin, koi mun koi mun i tung ahi zongin ah i gen ding thute pen eite in i sinkhol kul het lo hi. Cinopna ah, sinkhol kul lo, Lai Siangtho sim kul lo a ci hi lo in ah, tua bangin ah lau luat kul lo hi a ci nuam i hi zaw hi. Tu-in i nisim nuntakna ah Topa Jesu tawh kalsuan in a mang lah lim thak bangin ah, lim pha bangin ah, eite in thu ngen in ah ama thute i sin ding ahi a. Ahi zongin ni tawp ni ciangin Topa in ah hih zum kongmang kongah i tun ciangin ah eite in lau ding hi lo a, a Kha Siangtho in eite hong makaih in ah eite gen dingin hong hilh ding hi ci-in ah, kamsang nu laibu sung te ahi zongin ah Topa Jesu kammal mahmah tawh amah in kamciam hong piaknate i muang ding a, Topa adingin ah i din tang ding, i din kip ding kisam hi. Ei lam panin i sep ding a thupi pen in Topa sungah i din kip ding a, ama thute hangsan tak in ah i genkhiat ding tua a kiphawksak le a thupi in a kitheisak nuam hi hang. Pa Pasian in ah zum kongmang kong i tun ciangin eite gen dingin hong hilh ding a, a Kha Siangtho tawh hong tuam ding hi a cih mah bangin eite zong i nuntakna ah Kha Siangtho tawh i kidim ding a, ama tungah i citak dingin ah tuni-in ah a kizawn nuam hi hang. Mimal kim biak Pasian in Sabbath thupha le lungnop tawldam khamuannate a thak in hong piasuk ta hen ci-in ah thungetna hong pia ing. Bek khempeuh in ah Sabbath thupha.